Saam-biis sɩɩb rũndã la yaa raare Wẽnd sẽn kõ do tɩ m na n wɛgs kiba buud toor-toor n taas yãmb rũndã raarã la nanda y kiba y zu-raado. Coronavirus sẽn paam n kẽ tẽngã pʋga goos nera ket n be gũusg zugu na yɩl tɩ bã-kãngã ra tõg n paam pãng n paase Burkina Faso kaa ne ye o sɛga taaba rũndã raara sẽn kẽ b sɛk ninga b sẽn boond tɩ conseil des ministres la b rɩka no-kẽndrã sẽn tũ ne sãngã wã tɩ boond tɩ conseil des ministres na n gɩdg tigsg buud fãa wã tɩ boond ne farãnda tɩ manifestation wã yẽ fãa wã yaa na yɩl n sõng nin-buiida tɩ b na n tõog n zab ne bã-kãngã. Pʋlsgo sẽn yaa wogdg arrondissement naasã nin-buiida beene wã ne mairie wã taoor dãmba ad b bee zabr zugu sẽn kẽ ne lotissement wã yɛlã tɩ bala mairie wã yãka zĩig n na n manege na yɩl tɩ b na n tõog n manega t'a lebga la b sẽn boonda soaba tɩ trambe d'accueil wã zĩisã rãmba ad b zagsa reel kãngã fãa. Rũndã goof neerã sɛk kãsenga tɩ boond tɩ conseil des ministres a Roch Christian Kabore ne goof neera b lagm n goma bãa ning b sẽn boond ne farãndã tɩ coronavirus zĩ-kãngã wã goof neerã rɩka no-kẽndre na n gɩdg tigsg buud fãa wala concert ne paas b sẽn boond b soaba tɩ manifestation dãmba Burkina Faso kaa ne yẽ fãa wã yaa na yeel tɩ bãaga ra tõog n long nin-buiidã. SNC wã tɩ boond tɩ Semaine nationale de la culture sẽn segd n zĩnd bobo djula-so marsa kuiga woto ne bãngẽ me tɩ raar kãngã ada viigame sɛka kaseta soaba a Luk pag-bɛlgame. Coronavirus n ta tẽngã tɛka goos neerã rɩka na-kẽnda n na n yeel tɩ bãagã a ra long nin-buiidã wʋsg ye. Rũndã conseiller des ministres wilgame tɩ n sɩng rũndã arba marsã kiugrã sẽn piig la a yembre al n tãagd avril kiug baasgo nin-buiidã tigim taab wʋsgã a gɩdgame. Neb ka tegse b le ka tõe n le tigim taab wʋsgo Burkina Faso tɩ tɩɩm nan ka paam coronavirus zug ye. A Claudine Luge n yaa laafɩ ministra a paasdame tɩ sɩlg yira neb wʋsg tẽedame tɩ mansĩn nins n be beene wã a ka tʋmd sõma ye. La yaa b bãng bala tɩ mansĩn nins n be beene wã a nee wa longɛɛre fo sã n loog beene tɩ fo yĩngã tool bala a rɩkda fo tɩ b wa veese fo n pẽrs b ninsã ning f yʋʋr la fo ning fo n yɩ tẽns ninsã la fo telefõnã nimorã b na wa rɩka rẽnda n wa boor fo n wilg fo tɩ fo zĩnd kɛngã sẽn mikame tɩ fo n yɩ tẽng ninga coronavirus n be beene fo zĩnda kɛngã f zakẽ n ka naag nin-buiidã wʋsgo n gũud rasem piig la a naase tɩ yaa rasem piig la a naas poorẽ la bãagã yaool n yik ned ninga fãa n dɩk bãagã bila. Sẽn yaa ne a pasteur Karambiri ne a paga bãmb n lebg fãrãnsã poore b wilgame tɩ b da kosa bãmba tɩ b modg n zĩnd kɛnga n nan gũudẽ la b wa mikame tɩ sagl kãensa ne wa b ka tũ a fãa n baas wala bãmb sẽn da rata ye. La laafɩ wã ministrã taasa taoore na n wilgi tɩ ned sẽn dɩk bãagã bila yaa rasem piig la a naase la bãagã yaool n sɩng fo zugu la ka la bãagã yiki fo ka kõsde meoog me ka tar fo yĩn-wɩɩng me ka ye. Sã n yaa nin-kẽed ne miisã wã la wẽnd-dotã kẽna wilgame tɩ b sɩga dĩinã taoor dãmb me n kõ b koeese n kẽed rẽnda wɛɛngẽ. Sẽn yaa ne nusa safãnda n boond tɩ gɛl rãmbã laafɩ wã ministɛɛrã le wilgame tɩ b bee yẽsg zugu n na n yeel n t'a sek nin-buiidã wʋsgo tɩ b miime tɩ nusa pekrã a kogenda bãagã longre. A pasteur Karambiri ne paga sẽn bẽed coronavirus a wotone wã tɩ b gãneg b tẽn gãaneg logtr yir kãsem wã na n yɩl n na n paam n tɩbsba rasmã noorã wotone ne ka fãa kõta a tagsgo sẽn kẽ ne yel-kãngã kẽdb yetame tɩ b paama laafɩ tɩ b paama sor mengã n lebs b zagsẽ wã yaa na yɩl n paam vẽenem n paase yel-kãngã zug la tɩ n tũud n taaga yembre a Abdourazak Traoré zẽk b noor n na n kẽng tẽn gãaneg logtr yir kãsengẽ wã na yɩl n na n yẽs ne log-toɛɛmba sẽn kẽ ne pasteur Karambiri ne paga tɩbsga la b bilga n bala tɩ nin-kẽensã ket n bee tẽn-gãaneg logtr yirã pʋga b le paama sõsga sẽn kẽ ne b sẽn boonda soaba tɩ dispositif sanitaire d na le tɩ paama Luk pag-bɛlgem t'a le kõd vẽenem n paas. Yaa vitre kãensã poorẽ tẽn-gãaneg logtorã yiri la pasteur Karambiri ne a pagã n be wã d tẽngã yaa neb ninsã fãa b tẽeg tɩ bãagã longame wã bãmb n gãe beene b bee beene tɩ b gũusdba tɩ b boond tɩ mise en observation. Coronavirus bãad rãmbã roogã a bee kɛngã tẽn-gãaneg logtora yir. Fo sã n getẽ yaa fõog bala la log toɛ n ba tara. Fo sã n rat me n bãng toom ninga n toon beene, yaa toogo yen ka logtor bala na wa yeel fo bũmb ninga n be be, fo ka tõe n bãng ye. Bãagã tɩpga wɛɛngẽ tɩ boond tɩ dispositif sanitaire a yaa sõma bɩ nebã wã la b tõe n gãneg tẽn-gãaneg logtorã yirã. Tɩɩmã me b sɩd yaa sõma, yaa sogsg kãens fãa la b tõnd tɩ sok tẽn-gãaneg logtor yir rũndã wã, la sok kãens fãa lekrã a yaa toogo rũndã tẽn-gãanego. La se ne pasteur Karambiri ne a pagã laafɩ wã log tõe n ba wilgdame tɩ b keta beene tɩ b tɩpdba. Wotone yaa rũndã arba koeese tɩ zaame neb wʋsg yaool n da n wilgdẽ tɩ b sãoogame tɩ b lebg b zakẽ. Woto ka sɩd ye, log tõe n ba wilgame tɩ b keta beene n be tɩpg zugu. Yaa bogdg logtorã yiri ne tẽn-gãaneg logtorã yiri la coronavirus bãad rãmba b reegdba, la neb ninsã fãa b tẽeg tɩ bãagã longame tɩ boond tɩ cas suspect wã tɩ b reegd bãmb fãa beene. Sẽn kẽ ne no-kẽndr ninga ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wa yel tɩ boond tɩ ministère de la Santé wa sẽn dɩkẽ tɩ boond tɩ plan de riposte na n yɩl na n zab ne bãag-kãnga Burkina Faso wã, bãngẽ tɩ b sɛga kɩba ketba rũndã raara na n yɩl na n sõs nebã la b le kõ vẽenem n paase. Sẽn kẽ ne no-kẽndr ninga bãmb sẽn dɩkã tɩ b le boond tɩ dispositif a tigsga kaseta soaba a Luk Pak Belgame. Rog mika la dĩinã taoor dãmbã ne log toɛɛm ninsã n tʋmd n kõ tɩ b mens tɩ b boond tɩ secteur privé wã sɛka poorẽ zaame yaa kɩba y kɩt bala laafɩ wã ministɛɛrã seg rũndã raarã. Sɛka võore yaa na n wilg neb ninsã n kõt nin-buiidã kɩba yaa la vẽenem raar fãa wã coronavirusã n yaa bãag ninga a longd ned to-to, la bũmb ninga fãa b tõe n maane n kẽed bãagã koglg wɛɛngẽ. Bãagã yaa bõe? Yaa bũmb sẽn boond tɩ virusi, a yaa kɩdg n leen woto, ka tõe n yẽ ye, ka tõe n yẽ ne nif ye, la a sãn paam n kẽ fo, a kẽeda ne yõ-yã ne noorã sẽn vʋʋsda. A sãn deng n ta, a rengdame tɩ pa kokoeesẽ wã, deng n kʋɩ kokoeesa, yaa n sig fulum-fuudẽ wã n kõ fo kõsgo. Kõsg sẽn yaa kõs koɛɛngã ka kõsd n kãasdẽ ye, tɩ yõ wã zabrẽ tɩ wa tõe n ka tõe n vʋʋs ye, tɩ yĩngã wengrẽ. La bãagã sãn yõk fo, fo tõe n maana, a tõe n tika fo rũnã tɩ gũ hal dasem 14 tɩ a yaal n bãng tɩ yaal n seg n kõ fo yĩn-wengrem, n kõ fo bũmba fãa masem gomma masã wã. Donc fo tõeme n voyager ou bien zĩnd ne a soaba hal n wa gũ rasem 100 woto tɩ baa fɩ ka tar fo ye. Donc aéroport a tõnd digda nebã température, frontière dãmbã wã, tẽngã todsẽ wã n dat n na n me yi zẽend na n wa kẽ Burkina, tõnd digda nebã température. La sãn mika bãagã tara soaba, a yĩngã wengrame, la bãagã ka tara soaba, a yĩngã ka wengre. Donc yaa tõnd nebã yiiba waa woto sẽn wa n siga bãagã ka ra tar b ye, tɩ b rɩk b température yãmb yita nasaar tẽngẽ wa tẽ tɩ n gũusi ne meng yaa dɩk ne température yĩngã sãn wengrẽ tɩ kõsg tar yã tɩ ka tõe n vʋʋse bɩ modg n wa. Ka yɩ woto ye, bala b ra ka keem n da be yiri, b tara biis n yaa log-tʋr n da tɩpdba, la bãmb ka tõe n bãngẽ tɩ yaa bãagã la wotone ye. N wa n weng masã la bãmb wa log tɩ la tõnd tɩ sɛgs-sɛgse n vɛɛs-vɛɛse mik tɩ yaa bãagã, tõnd kell n yiisba kẽng n tɩ ning tẽn-gãndo. Tẽn-gãndga tõnd da malga zĩig beende n na n dɩk nebã n ka keemã, la b sẽn be beendã bãag ka tõe n yi kẽng n tɩ long ned a to-to ye. Bala fo na n kẽ roogẽ wã fut n be tɩ fo tog n yelge, fo sã n yelg n kẽ, fo sãn le yita fo tog n tũ bõndo zĩiga võora to-to n yi pid futa n dʋʋ be tɩ wa rɩk fut bãmb n yõoge, fo leb n yaal n wilg n kẽ. En tout cas tõnd maana fãa-fãa tɩ tõnd log toɛɛm na n kogl tõnd log toɛɛmã tɩ bãagã ra yõk tõnd log toɛɛmã ye. Kɩba y kɩtbã sã n paam vẽenem coronavirusã zugu ne buiidã saglgã a lebga nana. Coronavirusã n sɩng tɛka ne wʋsg nan ka mi bãagã n yalga leb me b segd n tʋm ninga tɩ bãagã ra yõk b ye. Wʋsgo coronavirusã bãagã koglgã a sɩngda ne yɩlgemdã n pʋgde ned fãa segd n zãaga menga ne ned n kõsde la ned n tĩsdi. Bãagã bila sɩbgã me ka tõe n dɩka n long ned ye, yaa nebã yõ fẽtã la b kolkotã n tõe n kɩte t'a long neda. A Claudine Luge sẽn yaa ministr ninga sẽn gɛta laafɩ wa yela ra kell n bẽda ne sõsg kãngã ne kɩba kɩtba na n kõ sagls buud toor-toore nin-buiida na n yel tɩ bãmb me na tõog n kogl b menga ne bãag-kãngã tɩ kelga. Buiidame kogl y menga kelg y tog n gonna pipi koglga yaa pek b nugã sõma. Bala mam yeelame tɩ bãagã tũuda ne yõ-yã ne noor n kẽere. Fo sã n yãs woto ne taoore n kõse koko Bil-bilfã yitame n kẽ soaba la fo sã n na n kõs fo kõs woto koko la paana ka bõe tɩ fo ka kõsd woto fo sã n kõs woto fo sã n kogl kãntɩɩga woto n kõse koko ra na n paaka la fo sã n ning nuga n kõse leb n dɩk nuga tapi kẽng n tɩ pʋʋs ned a to-to a soaba sãn dɩka nuga n tĩnga n sõ a nengã ou bien sõ a yõora bãagã na n kẽeme. Donc la b yet tɩ pek ne nusa sãn kõs kãngã me bʋ rɩk mouchoir n kõse n põde n lobe ka lobd yaar woto poubelle dãmbã la b na n tɩ ning poubelle la pʋgẽ poubelle la sãn beeme tɩ b ning poubelle la pʋgẽ sãn ka be tɩ b tar sachet n sagl sachet wã pʋgẽ sã wa yẽ poubelle tɩ b rɩk n sagla pʋgẽ. Donc fo me sãn mi tɩ meoog tara fo bʋ kogl to da kolga soab n kõ ye meoogã na n yõka lame bala coronavirusã ne wa meoog tõnd zoe n bãnga virusã sẽn kõt meoogã la ka da a sigda yõongẽ wã fʋlem-fudẽ wã n wɩk fʋlem-fuda rẽ me n wa ne yẽ me problème la wotoonde. Donc yaa tõnd na n kogl d mengã la d pʋgẽ neba nina sẽn kẽ n voyage lebg n wa ne mi t'a yita tẽng sẽn be yaa kẽ roogẽ n zĩna roogã sãn dat n na n yi n gom ne a roogã rãmbã t'a rɩk maska n ninge pour que tɩ yẽ vʋʋsda ne sẽn gomda kokora la tik ned a to-to ye a sãn kẽ roog n gã a yembre t'a yiis maska la sãn yi n na n kẽngẽ na n tɩ gom ne kambã na n tɩ gom ne a paga ou bien na n tɩ gom ne a ma na n tɩ gom ne a baaba la b rɩk maska n ninge a sãn yita na n tɩ kẽng raaga ou bien na n kẽng zĩna la a rɩk maska n ninge da tɩ yeelame tɩ maska ka nebã fãa n tog n ning maska ye mam yẽta mam wʋnda nebã fãa sẽn maan m data maska m data maska la tẽngã n yaa to-to yãmb meng gesame bõnd poussière beeme yãmb sãn yita surtout yãmb tõe n ninga maska la ka yetɩ mask kõk la tɩ la coronavirus ka nebã fãa rat n ning maska ye la tõnd pid n yeelame sobgã sãn wa tɩ wubsgã sãn be ned kam fãa n ning mask n yi la ka coronavirus yĩng la yãmb tɩ a coronavirus waame population wã fãa la b kẽng tɩ bao mask n ninge tõnd ka na n paam mask n na n kõ nebã fãa ye bala Chine sẽn da fabrique maska n da naan maska Chine ka le tõe Chine yaa n naalame n naan hal tɩ bãmb machine dãmbã fãa wa yɛ bãmb mengã naala m meng rɩla kẽnsã taabã me ka rat tɩ wa yis mask rãmb wa ye donc tõnd paam bilfã la tõnd kogle ned sẽn ka keemba tɩ bãmb ninge ned sẽn gɛb log tɩ yɩra bãmb sãn na n yɩ n gom ne tɩpdã tɩ bãmb ninge n tɩbdbã sãn na n kẽ tɩ bãmb ninge dẽ la tõnd kogl mask rãmbã tɩ tõog n sek nebã fãa tõnd tog n maane d pek n nuga d da wãb ned sẽn ka bɩ sõma ye surtout we wa nemna d dug sõma baa gɛla d dug sõma n yal n wãbe donc tõnd mengã tɩ n kogla d menga tõnd sãn kogl d menga baa fɩ ka be bala bãaga tõnd yɛɛra la wʋsgo bãaga sã n wa tik fo tɩ fo menga yaa sõma tɩ fo yĩngã kɛɛd sõma bãaga ka tõe fo ye bãaga n tõe ne ninba ya ned sẽn zoe n ka keemba tɩ bãag zoe n kolsba bãmb la bãaga tõe n yɩɩda. Donc tõnd sãn tar nin-kẽem dãmbã d pʋgẽ yãase n ka keem zoe n ka keema zoe n tar yĩsã yaa yog-yoga d da bas tɩ neb n voyage wʋsg koglba ou bien me sãn tar be. Ya wala sẽn dag n taas n yãmba kuizu-raadẽ wã pʋlsgo sẽn be arrondissement naasã pʋgã wogdg kaane wã bãngẽ tɩ sakãngã nin-buiidã ne mairie wã taoor dãmba wʋm taar ka tol n be b sʋka tɩ bala taktem taka wã sẽn be b sʋka wotone wã yaa sẽn kẽ ne lotissement wã yelle na le tɩ paama a luk pak bɛlem t'a le kõd vẽenem n paas. Pʋlsgo yaa sak n be arrondissement 4 wã wagdg ka bãmb nin-buiidã ne conseil municipal la b ka wʋm taaba lotissement wã wɛɛng n ye yel ninga n wa ne zũn-zũndã yaa nin-buiid ninga n da be zone industrielle wã tɩ b rate n dɩk nin-buiid kãensa n tɩ ba wala hectare 94 pʋlsg pʋgẽ n kõ bãmba la zĩisã rãmba b ka wa sake ne meerã n dat n tʋm beene wã ye. Mam yaa pʋlsg yaang naaba n dɩ président d pʋlsg naaba dĩ wã rũnã wã b yeelame tɩ sɩd sã n wa bɩ fo tog sɩda tɩ sã n yaa burkin-bil n bes buudẽ wã bɩ fo tog sɩda la lotissement wã mise na tol bũn-kũng n wa wã d zĩna meere wã d yẽsame dgm yeelame t'a na n yika tõndo n déplace tɩ tõnd wilga tɩ yaa sɩda tõnd yikrã yẽ tõnd na ka tẽ n gom ye na ka ta tõnd ye dẽ na fo reng n yẽs ne propriétaire teere rãmbã la a zems ne nanamsã pʋlsg naab rãmba tɩ y wʋm taaba yãmb zã n wʋm taab n sɛ na yaool n wa tɩ tõnd me yaool n dɩk yẽsgo la yẽsg ka zĩnd ye pʋlg naaba tʋʋm na n sɩng tɩ ka ka wa a zak n wa yẽs ne a ka yik n wa a ka yɩ pʋlg naaba a yaa tẽngã bii yaa sɩda la tõnd baooda burkin-bil n na n yɩ burkine n zã tõndo la rũnã wã tõnd yikame n kẽng justice n Mineda de Fasho n kẽng bõndo yʋrba ninsem tõnd tara sɛba fãa tɩ bee a fãa yel tɩ bãmb pa mi lotiimã tiiri tɩ b yãka suspension wã la a na pak tõndã rũnã wã Burkina Faso ka gẽ bãan ye. Arrondissement 4 mairie wã a yaool n sɩnga bord dãmbã ningre n kaoos bilfu la bord dãmbã a ningrã polsgo rãmba b ka sak ye o wilgame tɩ yaa pãnga la meerã na a poorẽ dãmb rat n maan bãmba. Dat n lebga wala pãng yelle wa togame tõnd wa yibe wã na n ges tõnd tame sɩd mik tɩ gendarmerie n yɛs be yetɩ bãmb wa n na n gũuka bãmb ka wa n na n gome bãmb pa tar koɛɛg ye koɛɛga bee ne meerã la minisd dãmba. Sẽn yaa ne Anatole Bõn-kũngu n yaa arrondissement 4 meerã ka lotissement la bãmb n maan polsga ye yaa bũmb n boond tɩ remembrement rat n wilgame tɩ yaa zĩig pasbo b na n kõ neb nins sẽn da be zone industrielle wã bãmb n sɩng tʋʋmda woto wã a yaool n kaoosa bilfu. Tɩ wilgame tɩ sẽn be polsg rũndã wã pa lotissement ye lotissement yaa wa yãmb na n taa mik zĩ-vɩʋʋgo n dat n lug baoog dãmba n maan leegã rãmb n dat n lug la wã wã mikame tɩ yaa zĩiga ministère du commerce sẽn dag n zoe n tʋma zugu ministère du commerce zoe n maana lotissement wã be ne baoog dãmbã meng zoe n bee be depuis 2009 la tʋʋma tʋm yaa yaa wogdg commune n maan tʋʋm kãnga zone magto wã 2009 bee ne tõnd sẽn tar samd sẽn sõm n yɔ tʋʋmdã sẽn tʋma yaa million koabg la pis wɛ la zaka ministère du commerce sãn tɩg n maana trame d'accueil wã yẽnda yaa million koabga la a yoobe donc ministère du commerce tala sɛba fãa wa kis tõnd yetɩ lotissement sã wa pak be modg n kõ nebã la yãmb mim tɩ sẽn kaoosã n be beene wã me leb kiiba zĩisã n kõ neb tɩ b me n vɩ neb zagse yãmb na n tɩ ninga bãmb dãmb yɛɛre. Sẽn yaa ne meerã ne conseil municipal la hectare fãa bãmb dat n yãka parcelle la tãabo n kõ zĩisã rãmba la zĩisã rãmba bãmb ka sake no-b dat n kõ bãmba ye bãmb wilgame bala tɩ hectare fãa yaa parcelle la yoobe la b segd n kõ bãmba la meerã wilgame tɩ woto menga yaa bũmb bãmb sẽn maane n kõ zĩisã rãmba tɩ b segd n dɩke bala bãmb ka tõe n le yɩɩg woto ye. Rat n wilg tɩ lotiimã sẽn da reng n maan hal sẽn ta yʋʋma 2012 n ta yʋʋma nii wã ges n kõ zĩig soab n kõ parcelle woto wã dag n ka been discussion zugu ye la tõnd yeelame yaa tõnd ne neba tõnd me na n gesame tɩ d sok conseil municipal la tɩ b sak tɩ b tõe hectare pʋgẽ n kõ ned fãa wala parcelle a tãabo tɩ zĩisã rãmbe tɩ bãmb parcelle a tã tɩ bãmb data parcelle a yoobe yãmb yaool n ges en terme biigã sẽn be beene wã parcelle sã yaa tusa nu dat n wilg tɩ hectare fãa a dédommagegã meng yaa million piig la a nu tɩ yãmb yetɩ yãmb ka rat ye tɩ la tʋʋmdã ka tõe n tʋʋme tõnd na maana wãna tɩ neb nins yaool n be be neb tusa yila zakã ka ned n ning be yaa bãmb n ning beene n leb n namsd tõndã mam tɩ wilga yãmb sãn ges sɛba kaan wã bãmb meng zĩisã rãmb sẽn be be wã n lebg n tuur yãg goos neerã bogẽ dãmba ne miiri wã bogẽ dãmba n lebg n koose ade yãmb ka ne yã yõ yaa n yãgs bogẽ dãmbã n koos million pis naase n tɩg n sĩig sɛb notaire nengẽ wa zĩig woto yaa sẽn yãgs goos neerã bogẽ dãmba ne miiri wã bogẽ dãmba million pisi la a yopoe la tus pisoobe woto yaa million pisi la a nu yãmb yeelame tɩ b tʋʋm wãn wãna. Na nan tɩ zemsg zĩnda meerã ne polsg rãmba zĩiga pasba wɛɛngẽ yaa gendarme rãmb n yãagd bãmba tɩ wat n ningd bord rãmbã la b ka sakme tɩ BF1 tõog n filmi bãmb sẽn tʋm tʋʋm ninga beene wã ye. Ya kale na n yalse rũndã kiba woto ne wẽna kõd beoogo ne laafɩ.